Tere tulemast Hugo Treffneri gümnaasiumisse. Kool on tuntuks saanud oma innovaatiliste ideede, hariduse kvaliteedi ja sõbraliku keskkonna poolest. Millal see kõik aga alguse sai? 1883. aastal, 7. detsembril, vana kalendri järgi, sai Hugo Treffner lõpuks loa avada poeglaste teise järgu kool. See oli detsembri kuu ja uue kalendri järgi ju tegelikult suisa 19. detsember. Selge see, et kool siis kohe pihta ei hakanud ja kool alustas õppetööga hoopis jaanuaris 1884. Esimesed kaks aastat toimus õppetöö valdavalt Kroonuaia tänaval, nii nimetatud Miiliuse majas, mis tänaseks on juba ka päris kenasti korda tehtud. 1886. aastal ostis Hugo Treffner Hobuse tänavale kooli tarbeks vana Hobu postijaama, mis kohendati siis koolimaja jaoks ümber ja seal toimus õppetöö kuni aastani 1919. Aasta 1912 on kooli jaoks jälle keeruline aeg, sest siis 29. veebruaril vana kalendri järgi, uue kalendri järgi 13. märtsil sureb Hugo Treffner. Ja kooli edasi minek on suure küsimärgi all. Õnneks sekkuvad väga tublisti tollased Treffneri kooli vilistlased ja kool suudetakse päästa. Kool jätkab tööd küll mitte Hugo Treffneri nimelisena, vaid hoopis Vladimir Uspenski nimelise koolina. Aga see oli selline ülemineku periood ja seda oli ääretult kooli jaoks vaja. Uuesti võib ütelda, lööb kool õitsele Konstantin Treffneri ajal. Konstantin Treffner, kes ise õppis ka Hugo Treffneri koolis, lõpetas selle 1905. aastal. Temast saab matemaatikuna kooli uus direktor 1917. aastal. Ja püsib ta selles ametis kuni aastani 1940, kui Vene võimud tungisid Eestisse ja Konstantin Treffner pidi astuma tagasi selle kooli juhtimise koha pealt. Konstantin Treffnerist võib-olla nii palju, et enamus tänapäeval ka suuremaid traditsioone, näiteks kooli aastapäeva tähistamine palliga, sai algatatud ja loodud just Konstantin Treffneri ajal. Mis veel suurem muutus oli, oli see, et Konstantin Treffner koos oma kooliga kolis Hobuse tänavalt siia sellesse majja, kus kohas asubki praegu ka see muuseum, ehk me nimetame seda siis Munga Rüütli tänava hooneks. Siia kolis siis 1919, nagu ütlesin, ja kaks kooli, õigemini küll veel isegi kolm, aga põhiliselt kaks kooli siis liideti, Hugo Treffneri kool ja endine Kubermangu gümnaasium. Nende kahe kooli liitmisel ühisnimetajaks siis sai Hugo Treffneri gümnaasium. Seda nime kandis kool siis aastani 1940. Ja 44 taaskord siis punavägede sissetungiga Eestisse kool nimetati Tartu esimeseks keskkooliks. Tartu esimene keskkool oli ta tegelikult siis aastani 1990, küll aga 58. aastal lisati koolile ühe kuulsa vilistlase nimi ja ma arvan läbi Eesti ajaloo ühe kuulsaima kirjaniku nimi, ehk siis Anton Hansen Tammsaare nimi. Ja aastast 1958 kandis siis kool nime Anton Hansen Tammsaare nimeline Tartu esimene keskkool. Ja seda siis 90. aastani. Laulva revolutsiooni ajal hakkasid mõtted tekkima ka Tammsaare kooli juhtkonna peas, et tuleks ikkagi taastada kool oma vana ja ajaloolise nimega. Ja nii avataksegi 1990. aastal Hugo Treffneri gümnaasium uuesti oma vana ajaloolise nimega. Nüüd 98. aastal 16. novembril tabab kooli suur õnnetus, puhkeb tulekahju. Õnneks tulekahjus mitte üks inimene kannatada ei saa, küll aga maja saab päris korralikult kannatada, nii et üks tiib ehk füüsika tiib tuleb täitsa sulgeda. Õppetöö aga ei katke. Ühe nädalakese tehti koristustöid õpilased õpetajad kõik koos ja siis
algas õppetöö uuesti. Õppeaasta 98-99 lõpetatakse siin majas ära ja 99. aastast 1. septembrist alustab kool hoopis Toomemäel. Selline 11 maja vahel käimine toimus kuni jaanuarini 2000, mil hakkab juba tasakesi tagasi kolimine siia Rüütli tänava majja. Pärast tagasi kolimist koolimajja võib öelda algas nagu teine hingamine. Kuni sinnamaani oli Treffneri kool selline vana, tolmune, räsitud ilmega, aga väga vaimuergas kool, siis pärast renoveerimistöid muutus kool puhtaks, isegi võib-olla öelda algselt liiga steriilseks. Nüüd muidugi, kus on üle 10 aasta juba sellest avamisest möödas, koolimaja on saanud oma hingamise tagasi. Koolimaja ei ole enam nii steriilne, küll aga on väga puhas. Ja puhas on kindlasti tänu sellele, et meil majas on ainult gümnaasiuminoored. Need on ju praktiliselt täiskasvanud inimesed. Ja nendega koostööd siin majas teha on palju lihtsam ja nad ise hoolivad väga oma majast. Paar asja veel, mille poolest tänane kool võib-olla erineb siin 20 aastat tagasi olevast koolist. Esiteks meie õpilaste hulk. Meil on 5 paraleeli, 2 reaalharu, 2 humanitaarharu ja 1 loodusharu ehk loodusklass. Kokku on 1 lend, 180 inimest. Tähelepanuväärne kindlasti on see, et aastast 94 töötab kool periood õppel. Kui kooli nime taastamise taha võib kindlasti paigutada direktori Helmer Jõgi, siis periood õppe süsteemi välja töötamise juurde võib kindlasti lisada meie õppelejuhataja Aime Punga nime. Meie kool on põhimõtteliselt üks esimesi, kui mitte päris esimene kool, mis muutus ajapikku puhtaks gümnaasiumiks. Üks põhjus oli see, et kasutada ära õpetajate potentsiaal ja nad saaksid keskenduda ainult ühele vanuseastmele. Ja teine põhjus oli 1994. aastal alustatud koolisüsteemi muutus. Võtsime aluseks Soome eeskuju, aga kõik reeglid ja kõik vajalik dokumentatsioon, kõik vajalikud asjad said õpetajatel omal põlve peal paika pandud. Me ei võtnud absoluutselt Soomest kohe üks ühel üle mitte midagi. Ja nii me oleme siis tasaksi tänaseks juba pea 20 aastat rakendanud siis periood-õppet ja kursusesüsteemi. Periood-õppesüsteemi rakendamise kõrval oleme ümber teinud oma õppekavad. Ja viimane suurem muudatus, mis siis uue õppekava rakendamisega 3 aastat tagasi kaasnes, oli siis üleminek 75-minutilistele tundidele. Olümpiaadidest osavõtust võib-olla ka, et siin on olnud õpilased hästi tublid ja see õpilaste arv, kes osaleb vabariiklikel ja piirkondlikel olümpiaadide voorudes, on väga suur. Ja nende tulemused on igati tublid, selle taga saame näha ainult õpetajate väga head tööd. Ja muidugi asi, millele me tegelikult kogu aeg oleme väga palju tähelepanu pööranud ja mis teatud põhjustel järjest süveneb ja vajadus on suurem, on individuaalne lähenemine. Neid õpilasi, kes täna individuaalprogrammi järgi õppivad, on palju. Ja tundub, et see arv järjest suureneb ja põhjused ei ole mitte niivõrd koolis, kuivõrd ühiskonnas. Õpilased saavad traditsioonilistel võistlustel mõõtu võtta reaalainetes 5 kooli kohtumisel ja humanitaarainetes 3 kooli kohtumisel. Esimene 3 kooli kohtumine toimuski siis meie koolis Hugo Treffneri gümnaasiumis. Mõjutajad oli õieti 2, kõigepealt humanitaaridena olime tähele pannud, et väga viljakas 5 kooli kohtumine reaalaladel oli juba aastaid käinud
Ja alati tundus, et nii õpetajad kui õpilased said seal uusi ideid. Humanitaarsuund, see vastu nagu tundis, et ideid nagu on, aga tahaks neid kellegiga jagada ja arutada. Ja leidsime partnerid kõigepealt Pärnus Sütevaka humanitaargümnaasiumi ja aasta hiljem ka Tallinna 21. kooli. Mõlemad väga head koolid, väga loomingulised koolid ja siis 12 aastat tagasi, enne olid mõned eelnevad kohtumised, jõudsimegi selleni, et tuleme kokku ja õpilased võistlevad ajaloos, kirjanduses, võõrkeeltes ja muusikas ja kunstis ja tehakse koos sporti, tehakse koos mingisuguseid loomingulisi asju, kas tehakse hommikuks valmis sellest sündmusest ajaleht või film ja nii see asi käima läks. Kui rääkida viiekooli kohtumisest, siis võiks alustada 1967. aastal kogumikus matemaatika ja kaasaeg. Meie kooli õpetaja Kaljo Kruuse poolt kirjutatud artiklis toodust. 1965. aasta sügisel sai Viljandi esimese keskkooli reaalainete õpetajate algatusel teoks uudne üritus koolide vahelised matemaatika, füüsika ja keemia ülesannete lahendamise võistlus, mis näib kujunevad kasulikuks traditsiooniks. Võib-olla tol hetkel ei arvatud, et see traditsioon kestab nii kaua. Sel aastal kohtume 49. korda. Esimestel võistlustel olid tippkohtumise võistkonnad kuueliikmelised. 11. võistlusel sai see uus reglement paika, siis sai paika, et võistkond on 10-liikmeline igas aines, võisteldakse individuaalselt ja võistkondlikult, aga kogu koolimeeskond kolme ala kokkuvõttes saab olla 20-liikmeline, nii et see tähendab seda, et sinna on sisse arvestatud kohe kattumised, et üks laps teeb kahte või kolme ainet. Pärast pingelist päeva koolis on võimalik osaleda erinevates huvialaringides. Ma nagu olete on mõelnud, et kui ma räägin ajalooringist, et siis see, et millal täpselt see alguse sai, et see täpne aasta nii oluline ei olegi. Ja põhjus oli väga lihtne. Mulle väga ajalugu meeldib. Ja mulle tundsin, et tunnis ei ole piisavalt aega, et sellega tegeleda. Pealekauba sel ajal veel oli võimalik teha ajaloo riigieksamit, mida sellest aastast enam ei ole võimalik teha. Ja see seadis ka natukene piirid, nii et kui ma ka teadsin, et mul on mõni väga vahva film, mida ma tahaksin vaadata koos õpilastega, või et mul on mõni väga põnev esineja, siis ma teadsin, et mul ei ole selle jaoks reaalselt aega, sest muidu jääb miski käsitlemata, mida neil võib vaja minna riigieksamis. Teine asi oli see, et mulle tundus, et meie kooli huvitegevus ei paku piisavalt palju humanitaaridele. Et on koorilaul ja on tants olemas, aga ja on ka maal, mis ta siis on kunstitrend nii öelda. Aga et ühtegi sellist päris humanitaarset ala, et on siin kunsti kõrvale, et sellist ei pakuta. Sega korrani ma nägi ilmavalgust 1983. aastal. Selle 30 aasta jooksul on koorist läbi käinud väga palju lauljaid. Ja peab ütlema, et praegu ulatub koori liikmete arv umbes 100. Selleks, et koori pääseda, igal aastal toimuvad kooril uued katsed, sest uued 10. klassi noored, kes soovivad segakooris osaleda, peavad läbima siis nii nimetatud esimese luukambri, kus nad laulavad üldtuntud laulu,
aga see üldtuntud laul ei ole mitte eriti kergete killast. Ja mis siin salata selleks lauluks on Ülo Vinteri laul Põhjamaast, sest minu meelest on see meie kooli moto laul, sest selle lauluga tuleb meil igal üritusel või tuuakse sisse kooli lipp. Ma võin ütelda, et aastast 1979 kannab koor esimest kategooriat. Segakorra anima elab Gustav Ernesaksa poolt öeldud sõnade järgi. See on muutunud meil otse kui motoks. Kui kiidetakse, ära usu. Kui laidetakse, laula paremini. Füüsika praktikumid hakkasid pihta siis, kui tehti või loodi füüsika eriklass. See oli 1964. aastal. Ja kui tehti füüsika eriklassid, siis organiseeriti ka ülikooli juures füüsika praktikumid. Need ei toimunud mitte niimoodi tunniplaani sees, vaid esialgu isegi näiteks kevadeti peale seda tavalist õppetööd kuskil juunikuus. Hiljem need toimusid osaliselt ka õppeaasta käigus. Ja selle kooli praktikumi süsteemi, mida kunagi siis sammustel aegadel lõin, see oli umbes 70. lõpust alates. Nüüd see asi käis nii kaua, kuni koolivaja põlemiseni. See oli siis 1998. Pärast seda olnud nagu kuskil seda praktikumi teha. Need järelijärud riistapuud olid kuskil haridusosakonna laos. Aga siis ülikool pakkus praktikumide tegemise võimalust siis ülikooli enda laborites. Alguses käisin mina ise seal nende õpilastega neid praktikume tegemas, aga pärast siis oli osutus nagu paremaks, et mina seal ei käi, vaid ülikooli enda õppejõud andis siis praktikumi. Ülikooli füüsika hoole hakkab nüüd kolima sellel õppeaastal. See tähendab, et ta peaks sellest tähetäravast kuskil nüüd järgmise aasta alguses üle kolima ja siis nad ei tahtnud endale seda kohustust võtta, sest nad esialgu neil selle kolimisega tekib igasugused raskus ja see kolimine võtab ka aega. Nii et praegu toimuvad kõik praktikumid koolis. Ja mina neid annangi siin kõike praktikume. Edaspidi tõenäoliselt jälle vist, eks me siis vaata, kuidas need võimalused avarduvad ja mis üks võimalusi selles uues füüsikoones, mis siis järgmisel aastal valmib. Koolielu kajastab mitu korda aastas õpilasleht Miilang. Miilang on Treffneri kooli ajaleht ja ta on hästi pikaajalise traditsiooniga. Et esimene leht anti välja 1925. aastal. Ja see on huvitav, et esimesed lehed olid tehtud käsitsi, nõnda, et neid lihtsalt paljundati ja neil on hästi ilusad joonised ja neid pildid ja kõik see on väga huvitav materjal. Ja nad olid pigem sellises ajakirja formaadis ja mõõdus. Eks neid numbreid mitu aastas ilmub on natukene varieerinud, et õnneks nüüd viimased 3 aastat on iga perioodi suudetud anda üks leht välja. Ma peaks välja tooma selle, et tegelikult Miilang on Eesti nagu selles koolimeedias tõeliseks lipulaevaks, kuna me oleme koolimeedia konkursil viimased 5 aastat saanud vähemalt esikoha küljenduses ja ka arvamuslugudes ja olemuslugudes. Et selles mõttes on meil tegelikult väga tugev põhi. Tänase seisuga on Miilangus 25 toimetajat, mis on Miilangu ajaloos kõige suurem toimetajate arv üldse. Ja see annab tegelikult tänasele Miilangule hästi suure väljundi ja võimaluse. Näiteks arendada veel veebi edasi. Alates eelmisest aastast on siis Miilangul ka uus veebikeskkond. Ja näiteks praegu me saime tänu suurele toimetusele
jagada toimetuse nõnda kaheks, et andsime välja juubelilehe. Ja see oli üks tükk tegemist ja tööd ja rõõmu. Ma arvan, et suur osa Miilangusle ja üldse kogu see asi, miks see toimib, on sellepärast ikkagi, et meil on niivõrd hea juhendaja. Et Age Salo see töö, mis ta teeb, on ikkagi väga-väga tänuväärne. Et ei ole lihtne. Ma ise peatoimetana näen ka, et ei ole sugugi lihtne, aga tõesti. Ja mul on nagu hullult meeldiv, et Age on fantastiline inimene, talle saab kõhtul helistada, kui järgmine omib lehtrükkis olema, et appi, mis me teeme, suksed mured. Ja siis ta lihtsalt, ta on nii hea ja ta kohe oskab leida need kiired lahendusi ja ta on super. Et see on ka Miilangu üks suur rõõm, ma usun, et meil on nii hea juhendaja siin koolis. Muidugi, mis Miilanguga minul alati seostub, on see, et see tunne, kui sa oled just valmis saanud Miilangu, need on kantseleis ära printitud ja trükitud ja sa oled need kokku voltinud, üksteise vahele pannud. Sa lähed selle patakaga sinna aatriumisse, paned need sinna korvi ja siis sa oled kahe minuti pärast tagasi ja kõik loevad. See on täiega vinge ja see on nagu minust kõige suurem siuke. Annab kohe sulle siukse vahetu tagasiside ja ma arvan, et see on ikka fantastiline. Lisaks õppetööle on võimalik osa võtta erinevatest traditsioonilistest Hugo Treffneri gümnaasiumi üritustest. Pikniku traditsioon on, tundub, et siin koolis küllaltki pikk, et kui mina olin õpilane, siis toimus meil samuti piknik. Küll me ei käinud mitte taevaskojas, vaid me käisime pigem siin Emajääres, aga selles mõttes ülekooliline üritus oli ta küll. Et taevaskoas on peamiseks teguriks olnud ikkagi raha, ehk siis kas on finantsiliselt võimalik terve kooliga sinna sõita. Osadel aastatel on käidud rongiga, kus on sobinud rongide graafikud, see on mõnes mõttes rahaliselt natukene odavam, aga on üritatud hoida sellist joont, et me kord lennu kohta või kord kolme aasta kohta saaks käia nagu taevaskojas. Ma arvan, et selle pikniku üks selline eesmärkideks on ikkagi see, et anda klassidele sellist mõnusat aega isekeskis olemiseks. Plus see, et kümnendad klassid üksteist veel väga hästi ei tunne, et nad saaksid nii-öelda natukene sellises vabamas õhkkonnas isekeskis olla ja oma klassivajatajaga koos olla. Üks selline traditsioon on tundub, et jäänud ja see on kõige vedu. Et see on olnud küll kogu aeg nagu kavas. Aga ka need muud tegevused on tundub, et enam vähem samad olnud, et olenevalt siis aastast kord ühtemoodi ja kord teistmoodi. Kooli sünnipäeva tähistatakse detsembrikuu esimesel nädalavahetusel. Aastapäeva pallitraditsioon sai alguse 1920-ndatel ning sellele pani aluse Konstantin Treffner. See traditsioon aga katkes nõukogude aja tulekuga. 1990. aasta detsembris taastati traditsioon tollase direktori Helmer Jõe poolt. Aastapäeva pallid on ajapikku kasvanud ürituseks, kus saavad kokku vilistlased õpetajad ja õpilased. Iga viie aasta tagant, kooli juubeli aastal, toimub pall Vanemuise kontserdimajas. Ajajooksul on välja kujunenud kindel tava, kes ühel või teisel aastal palli korraldavad. Iga kümnes klass peab välja panema kaks paari, kes võistlevad oma vahel palli peremehe ja perenaise tiitli nimel. Ennemalt toimus konkurs palli ühe osana, aga alates 2002. aastast toimub konkurs paar päeva enne palli. Võitjapaari välja kuulutamine toimub pallil. Võitjaks osutunud paari klassi ülesandeks on korraldada järgmise aasta pall. Kõigist palliga seotud tegevustest on teadlik huvijuht. See aasta määras kool näiteks piletihinnad ja samuti polnud meie otsustada ka palli ajakava. Sponsoriteks on enamasti vilistlased.